Yamaha Lexi 2018. Ini baru diganti knalpotnya pakai R9 Nisano. Gak ada DP killer. Emang dari sana gak ada DP killer sih. Ada cover shieldnya nih, pelindung panas, full system, semua full dari R9. Coba aja suaranya. Kalau diurut suaranya kayak gitu tuh. Coba kalau kita sentak ya. Kagak pecah, tetap ngebas. Wih, R9 original. Wih, mantap.